Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahidun fi sabilillahi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Puja dan puji syukur kepada Allah. Alhamdulillah, di waktu yang mulia ini Allah izinkan kita bisa duduk di rumah Allah, bisa melaksanakan ibadah di rumah Allah. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa Allah kekalkan sampai kita meninggal dunia hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi wa ya habibi ya Rasulullah. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini menjelang waktu salat fardu Isya masuk, kita baca satu hadis daripada hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang hadis ini dinukilkan oleh Imam As-Suyuti di dalam kitabnya yang bernama Jami'us Shaghir fi Ahaditsun Basyirun Nadhir. Kitab ini kitab hadis yang di dalamnya dimuat beberapa hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis diriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Anas bin Malik. Hadis ini hukumnya hasan. Hasan berarti hadis ini hadis kuat. Kalau hadis tu dia dhaif, baru hadis tu lemah. Tapi kalau hadis itu hasan, kemudian hadis itu sahih, maka hadis itu hadis kuat. Salihun lil ihtijaj. Salihun lil ihtijaj maksudnya hadis itu boleh dijadikan untuk berhujjah. Jadi hadis hasan, kemudian hadis sahih, berarti hadis itu hadis kuat. Yang hadis lemah itu hadis dhaif. Kalau hadis itu hadis dhaif, maka tak boleh dijadikan hujjah, tapi boleh dijadikan untuk fadail a'mal. Apa fadail a'mal itu Ustaz? Untuk semangat dalam beramal. Itu fadail a'mal namanya. Itu boleh menggunakan hadis dhaif. Boleh. Apa contohnya? Seperti hadis Nabi. Hadis dhaif. Man qara'a surata zalzalati atau kama qala inna surata zalzalati, sesungguhnya surah Az-Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, sampai selesai. Siapa yang membacanya maka dia sama membaca separuh Al-Quran. Jadi kalau awak membaca itu sama awak membaca separuh Al-Quran. Itu pahalanya. Maka oleh karena itu hadis tadi dhaif. Bolehkah kita percaya? Boleh. Bolehkah kita beramal? Boleh. Memang harus kita amalkan. Jadi macam mana cara mengamalkannya? Baca tiap malam.
Jadi kalau kita lah membaca itu tiap malam, lah sama kita membaca separuh Al-Quran. Kalau wak baca 2 kali dalam semalam, berarti wak lah sama membaca satu Quran penuh. Itu dia. Jadi yang cak membaca itu, menyerang lalu, baca itu tuan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Sama pahalanya kecil Nabi, sama dengan pahala membaca separuh Al-Quran. Jadi kalau 2 kali wak baca, sama membaca 30 juz Al-Quran. Kami Leo ini yang membaca ni Ustaz. Itu pun baca dah ni. Tak hafal doa kalau itu payah. Layapan tak pula hafal. Tengok Quran. Tengok Quran, awak pun batal wuduk. Handphone ada kini handphone di Quran lah. Pada tengok Facebook tari aja, tengok WhatsApp tari aja, cak tengok tu lah. Buka surah Zalzalah, baca tu gak 2 kali setiap malam. Lah sama kita membaca seutuh daripada Al-Quran. Begitu kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada hadis dhaif, ada hadis hasan, ada hadis sahih. Hasan dengan sahih ini kuat ini, keduanya ni. Kuat dan itu boleh dijadikan hujjah. Maka disebut dengan salihun lil ihtijaj. Boleh dijadikan untuk berhujjah. Kalau hadis dhaif, tak. Hadis dhaif lemah, cuman boleh untuk fadail a'mal saja. Jadi hadis yang akan kita baca ni, hadisnya hasan, berarti hadis itu kuat. Hadis ini Imam Khatib Al-Baghdadi menukilkan di dalam tarikhnya. Hadis ini riwayat Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik ini pembantu Nabi. Dekat sekali dengan Nabi, Sayyidina Anas bin Malik. Dekat dengan Rasulullah, pembantu Nabi. Berapa lamanya menjadi pembantu Nabi? 10 tahun. 10 tahun lamanya Anas bin Malik jadi pembantu Nabi. Saking dekatnya dengan Nabi, bisanya menghitung janggut Nabi yang berubah. Itu saking dekatnya dah. Anas bin Malik pun ketek baru. Anas bin Malik jadi pembantu Nabi-nya berumur 8 tahun. 8 tahun umur Anas bin Malik kau, jadi bawa dia amaknya ke Nabi. Ya Rasulullah, ni anakku ya Rasulullah. Ayahnya sudah meninggal dunia. Saya ingin engkau menjadikan dia sebagai pembantu. Ya tengok dan Nabi akhlak Anas bin Malik kau. Kurang elok, akhlaknya terpuji. Elok mana anak. Mana daripada anak-anak di Madinah, dan paling yang elok Anas bin Malik tadi. Nak pergi panjang lagi. Ayolah, silahkan kata Rasulullah. Jadi pembantu Nabi selama 10 tahun namanya. Apa kecil Anas bin Malik? Khadamtun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku menjadi pembantu Nabi selama 10 tahun. Aku tak pernah mendengar cacian, kekesalan dari Nabi Muhammad kepadaku. Tak pernah ada. Wa angkulik kolong kerajaan. Tak pernah Nabi menyebut itu ke Anas bin Malik. Tolong ambil itulah. Tolong kerajaan itu lah. Ada di tadi dan suruh orang lain tak selesai dia wa angdah. Anak pernah Nabi keluar itu dari muncung Nabi ke Anas bin Malik 10 tahun. Awak jangankan 10 tahun ni 2 hari awak jadi pembantu orang tu lah. Azab awak kena kecil. Kamu dah ikut sama kerajaan. Tidak. Tolong ambil tu lah. Anak selesai kerajaan. Itu kalau orang kita. Nabi 10 tahun Anas bin Malik kerajaan Nabi. Tak pernah Anas bin Malik mendengar cacian, omelan, sumpah serapah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas bin Malik pun dakik je Nabi. Itu dalam hadis yang pertama dalam kitab Syama'il Muhammadiyah yang dinukilkan oleh Imam At-Tirmizi. Jadi Sayyidina Anas bin Malik mengatakan rambut Nabi itu hitam. Nak ada uban. Cik je nak ada uban di rambut Nabi. Pada umur beliau lah 60 tahun lebih. Satu pun tak ada uban. Bukan Nabi cat. Mencat rambut mana boleh. Dalam hukumnya. Bukan Nabi cat. Memang tak beruban nak. Umur lah 60 tahun tak beruban. Yang beruban itu adalah lihyatih. Jenggot Nabi. Dan itu pun tak lebih daripada 20 helai. Tak lebih 20 helai. Dari mana Anas bin Malik tahu jenggot Nabi beruban tak sampai 20 helai? Dari mana? Pasti tentu dari saking dekatnya. Saking dekatnya Anas bin Malik, dicari dia Anas bin Malik. Dihitung dia Anas bin Malik. 1, 2, 3, 4. Nak sampai 20 lah. Umur Nabi ketika itu 60. Berapa gagahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi kalau ada orang menyebut, Muhammad tu biasa-biasa aja, nak perlu awak muliakan dah. Sama jawabnya, itulah. Kalau ia sama jawab, siapa dalam umur 60 ni tak beruban jawab sekarang. Kita jangankan umur 60, umur 30 lah kepala dia uban ke namanya. Itu Nabi Muhammad SAW gagah. Nabi Muhammad itu gagah, Nabi Muhammad SAW itu ganteng. Tapi itu perbedaannya. Nabi Muhammad gagahnya memandang wajah Nabi tidak menimbulkan syahwat, tidak menimbulkan keinginan syahwat. Itu kalau gagah Nabi. Jadi memandang Nabi itu adem. Memandang Nabi itu orang dan maksiat akan ada dosa. Maka daripada sahabat Jundub bin Junadah, daripada sahabat Jundub bin Junadah, Abi Zar Al-Ghifari. Abi Zar Al-Ghifari menengok Nabi, takkanlah ada Abi Zar berdosa-dosanya. Inyo membunuh orang, inyo mencelakai orang, inyo minum khamar, takkanlah ada yang menangis sedina. Daripada Abi Jundub bin Junadah, Abi Zar Al-Ghifari, langsung dia masuk Islam dan dia peluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau menengok Nabi Yusuf, ganteng juga. Jadi kan ada orang mengatakan, mana yang lebih ganteng Nabi Yusuf dengan Nabi Muhammad? Nabi Yusuf terkenal dengan gantengnya. Nabi Muhammad tidak, tapi ganteng Nabi Muhammad. Apa yang membedakannya? Yang membedakannya tadi, kata Syekhuna Yusri, kata Syekhuna Dr. Yusri, kalau Nabi Muhammad gantengnya tidak menimbulkan syahwat, tapi justru mengingatkan dosa bagi pendosa, mengingatkan maksiatnya bagi orang yang terkena maksiat sehingga dia bertaubat kepada Allah. Kalau Nabi Yusuf memandangnya menimbulkan syahwat ghirah, menimbulkan keinginan. Makanya ketika Nabi Yusuf sedang lewat, amak-amak kau sedang berkumpul bersama-sama, sedang cara-cara baralek di kampung awak. Berkumpul sama amak kau, ada namanya nyai bawang, ada namanya nyai lado, ada namanya nyai boncis. Menyai bawang tadi itu, bawang disait. Lewat Nabi Yusuf, mencari amak-amakku ke Nabi Yusuf tu, tanpa henti. Kau pisau berjalan ke tadi kau? Tak terasa sakit tangan kau, tanganlah kena icir, tangan lah jauh. Nabi Yusuf baru celik tangan tu, rupa tangan tak ada leputih. Menghilangkan sakit karena menengok pemandangan yang indah. Itu baru memandang Nabi Yusuf. Bagaimana nanti memandang surga bagi orang yang sudah meninggal dunia. Jadi ketika awak meninggal dunia, dimasukkan kita ke dalam kubur, orang-orang yang elok, orang-orang yang banyak amal soleh, orang-orang yang taat kepada Allah, langsung digambarkan surga kepadanya. Langsung dinampakkan sarugo kayaknya, di siku tampil yang bisuan. Berapa tak sanang itu orang yang taat. Tapi bagi orang ahli maksiat, ketika dia meninggal dunia, ditengokkan pula lah gambaran neraka kepadanya. Maka gelisah. Mudah-mudahan kita ketika wafat, Allah gambarkan tempat kita di surga Allah hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salah satu tanda alai ada nampaknya sarugo tu untuk awak datang ke majlis ilmu. Kau kalau semua awak nampak gambaran sarugo di kita. Itu kan Nabi kan? Nabi mengatakan dalam hadis, apa kata Rasulullah SAW? Apabila kalian berjalan di kebun surga, farta'u, maka singgahlah sejenak, kata Rasulullah. Sahabat bingung, apa kebun surga? Wa ma huwa riyadul jannah ya Rasulullah? Apa itu kebun surga ya Rasulullah? Kata baginda Nabi, majlis zikra, majlis ilm, majlis zikir, majlis ilmu, itulah taman surga. Jadi bapa ibu duduk di Siko Sabanta, samo ju duduk di taman sarugo. InsyaAllah pasca mati besok, dinampakkan pula lah taman-taman sarugo itu kepada kita hendaknya. Amin. Kalau boleh percaya, kalau tidak pulang selalu. Antayun indak ustaz. Orang kini tak percaya kadang-kadang. Antayun indak lama serta ustaz. Nabi menyebut dak tambah dak Nabi. Kalau tak percaya di situlah makanya agama Islam ku agama iman, tak agama akal. Berbeza dengan orang-orang liberal, berbeza dengan orang-orang ateisme, agak berbeza dengan pemahaman-pemahaman yang lain. Islam agama yakin, iman. Awak percaya, dah apa awak rukuk, dah apa awak sujud, siapa nak awak sembah Allah.
Percaya. Tak boleh ragu seketik itu dah. Seandainya ada orang meragui awak, angku leh semayang. Alai, mana angku semayang? Semayang. Kat siapa nan angku sembah dia menyembah Allah lillahi ta'ala. Yakin angku menyembah Allah? Ya yakin, serius. Pernah angku menceli Allah tu? Ndak dah. Itu yakinnya angku. Iya ndak, nyeragu dan alah murtad orang tu. Makanya agama Islam ku agama iman. Maka ketika Nabi pergi Isra' Mi'raj ke langit, nampak percaya surangnya Abu Bakar. Yang lain nak ke mungkin nak tamakan di utak keteknya tu, nak tamakan Nabi pergi ke langit. Jauh tu. Jarak berat kilometernya ke langit tu. Habisah Nabi cuma 2 jam saja. Mestinya apa bulan-bulan orang sampai ke langit. Nabi cuma 2 jam saja. Siapa nak percaya? Abu Bakar. Dia apa Abu Bakar percaya? Karena Nabi Muhammad ku diperjalankan. Siapa nak perjalankannya? Allah. Kehendak Allah apa ni hendak? Kun fayakun. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tak ada yang tidak bisa dari Allah Subhanahu wa taala. Maka at-tashkik, hati-hati gitu. Ragu saja kita dengan iman, ragu saja kita dengan Islam, habis rusak iman kita. Jangan jo iman awak lai, jo agama awak sajalah orang bertanya ke awak. Pak, apa agama Pak? Awak jawab jo insya-Allah, Islam insya-Allah, tapi pakai insya-Allah di belakangnya. Menurut Imam Abi Hanifah bin Nu'man dalam mazhab Hanafi, awak mesti diulang 2 kalimat syahadat balik. Ada orang bertanya ke awak, Pak, apa agama Pak? Islam Pak, kecil orang pemoga awak. Apa kecil awak? Insya-Allah. Insya-Allah Islam. Menurut Imam Abi Hanifah, Imam Hanafi, kalau kalimat insya'a awak pakai, maka kalimat insya'a itu 70% Islam, 30% lain kama. Amunya kalau awak berjanji, awak nyundang orang ke rumah. Pak, besok hari Ahad, datang ya pas pernikahan anak ambo tu. Apa jawaban awak? Insya-Allah. Insya-Allah tu 70% awak lah ada waktu untuk paid. 30%-nya ndak dah insya-Allah. Jadi kalau seandainya ndak jadi awak paid dah, memang karena uzur, itu ndak awak berdosa. Jadi insya-Allah, Pak, Bapak Islam, Pak. Insya-Allah jawab. Berarti insya-Allah kau 70% dan Islam dan lainnya kama. Jadi ndak pas lah kalau menurut Imam Hanafi, kalau orang bertanya, Pak, Bapak Islam, ndak pas jawabannya insya-Allah. Apa jawabannya? Pak, apa Islam, Pak? Orang kawak. Apa Pak jawab? Ya dulu bertanya lah ragu. Apa Islam? Yo, tu jawabannya. Naam. Ya, saya Islam. Itu tahqiq namanya. Itu pasti jawabannya. Tak lebih salah. Apa Islam, Pak? Alhamdulillah. Hendak pas di situ dah. Pak, apa Islam, Pak? InsyaAllah. Hendak pas lupa dah. Pak, apa Islam, Pak? Curang. Iyo. Itu tahqiq jawabannya. Pasti jawaban. Tak boleh buat ragu-ragu. Pak, apa Islam, Pak? Iyo, insyaAllah. Tapi entahlah. Celik di KTP dan cik lu. Macam tu lah. Kacau Pak tadi tu. Celik KTP, di KTP je Islam aja. Berarti inyo yakin dia ada di KTP kalau nak lah. Jadi kalau ada orang, hal anta muslim? Naam. Itu jawabannya. Hal anta muslim? Adakah engkau Islam? Naam. Iya, saya Islam. Begitu dia. Jadi kalau ada orang tanya, Pak, apa Islam, Pak? Yuk, ini Islam. Gitu. Jangan, Pak, apa Islam, Pak? InsyaAllah. InsyaAllah. Berarti insyaAllah tu ketika tu Islam mereka sore dan tentulah. Jadi nak boleh. Kalimat tashkik saja ragu. Maka oleh karena itu, Islam tu agama iman. Islam tu agama percaya. Islam agama iman. Bukan dengan agama akal. Kalau dia akal-akali, itu bahayanya mereka. Islam masuk akal, tapi Islam tak bisa diakal-akali. Jadi balik kita Sayyidina Anas bin Malik ni. Anas bin Malik ni saking dekat dengan Nabi. Tahunya berapa jumlah uban dijangguit Nabi. Tahu pulanya kasar tumit Nabi. Tumit Nabi, lembutnya tumit Nabi, tahu Sayyidina Anas bin Malik. Dan paling kasar di tubuh kita apa? Kan tumit kan? Tumit ko yang paling kasar di tubuh kita. Siapa saja di kita pasti tumit ni kasar. Tapi tumit Nabi sallallahu alaihi wasallam sama lembutnya dengan pipi beliau.
Tu tumit Nabi. Sama lembutnya je pipi Nabi. Yang lembut di kita kan pipi. Pipi kau lembut. Tumit Nabi sama lembutnya je pipi Nabi. Bukan Nabi pakai kaus kaki. Tak. Nabi tinggal di padang pasir yang tandus. Nabi tinggal banyak gunung-gunung yang berbatu-batuan. Pakai sendal. Tapi itulah mukjizat Nabi. Tumit Nabi sama lembutnya dengan pipi Nabi. Dari mana Anas bin Malik tahu? Tentunya pacik Anas bin Malik sambil mengurut-urut kaki Nabi. Malam sambil mengurut-urut kaki Nabi, terasa di Anas bin Malik tumit Rasulullah lembutnya sama dengan pipi. Kalau you awak sama je Nabi tadi tu, siapa antara kita nak lembut tumit awak? Cubalah. Tak ada, kita tumit kita kasar. Walaupun awak pakai kaus kaki tiap hari, walaupun awak pakai sepatu ke kantor tiap hari, nama tumit kau pasti yang paling kasar. Tapi tumit Nabi itulah yang paling lembut. Itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak kisah-kisah yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala an. Jadi Anas bin Malik go pernah sekali Nabi berang genyon. Anas kata Rasulullah, ya Unais, kata Nabi. Nabi manggilnya dengan Unais. Disuruhlah Anas bin Malik ko nak Nabi menyampaikan pesan. Sampaikan pesan kepada si fulan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah Anas bin Malik menyampaikan pesan ke rumah orang. Alun sampai di rumah orang tu lah, Anas bin Malik ko di jalan bersobok je kawan-kawan. Di jalan bersobok je kawan sedang bermain. Lah ikut pula Anas bin Malik ko bermain. Do kawan-kawan tadi. Tu cerita Anas bin Malik tu. Ketikanya sedang asik-asik bermain je kawan-kawan, tiba Nabi dari belakang. Nabi lama menunggu di rumah, apa lunjuk tiba Anas bin Malik? Apa lunjuk tiba Anas bin Malik kali? Tiba Nabi dari belakang, nyopacik bahunya sebelah kiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipegang bahu sebelah kiri, aku menoleh, kata Anas bin Malik, ternyata itu adalah Rasulullah. Langsungnya tanpa dek Nabi, enggak. Langsungnya tendang dek Nabi, enggak. Apa kata Nabi? Ya Unais, hei Anas, tidak ingatkah engkau dengan suruhan saya tadi? Yo ya Rasulullah. Langsungnya tinggal bermain tadi, langsung Anas bin Malik payah. Apa itu saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau awak mungkin dembaran tian yang lain jawab. Tidak kau kerajong jangan kau dah jawab. Itu kata kita. Itu Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala an, termasuk periwayat hadis terbanyak Anas bin Malik. Jadi Nabi meninggal dunia, Anas bin Malik berumur 16 tahun. Dia mengatakan 18 tahun. Masih muda, masih gagah Anas bin Malik. Makanya Anas bin Malik tu banyak selama 10 tahun tu, banyak nantakana ada inyo apa nanyo lakukan dengan Rasulullah, apa ucapan Nabi. Anas bin Malik tu kalau Nabi pergi ke mahkamah, Anas bin Malik pergi. Jadi kalau Nabi memberikan mau'izatul hasanah, tausiah kepada sahabat Nabi, terompa Nabi itu Anas bin Malik memacik. Anas bin Malik. Jadi nampak pemandangan yang indah dek sahabat. Apa pemandangan yang indah? Kalau ada nampak dek sahabat Anas bin Malik memacik terompa mudiko, ya Anas bin Malik tu satu duduk di dalam tapi terompanya gekon jo. Itu tu terompa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amudah itunya sayangnya jago betul Nabi. Anas bin Malik memangnya jago Nabi. Nabi ke semayang malam nyambian Nabi. Habaran tak mulia sahabat itu. Mulia, sahabat Nabi itu mulia. Kalau diukur iman sahabat Nabi jawab tak terbanding jawab. Jadi Nabi senang apa? Nyetari mamankan memacik sendal Nabi. Maka disebut dengan sahibun na'lai syarif. Dikenal dengan orang yang memegang sendal Nabi. Jadi Nabi apa? Ikut terompa Nabi ke tak? Terompa Anas bin Malik itu terompa Nabi. Ambil itu sayangnya ke Rasulullah sampai terompa Nabi-nya jago. Sampai hari kini masih ada terompa Nabi itu. Diselamatkan oleh orang Turki. Di Turki kini itu. Di Museum Turki. Di Istanbul. Ambillah menengok terompa Nabi SAW. Untung di Turki. Kalau di Makkah, kalau Madinahnya mungkin dibakar oleh orang-orang yang beralasan syirik. Syirik, syirik. Dihilangkan semua atharun Nabi. Peninggalan-peninggalan baginda Nabi SAW. Itu Sayyidina Anas bin Malik. Apa kata Anas bin Malik? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi bersabda, kata Rasulullah, salasatun min makarimil akhlaq indallah. Ada 3 daripada kemuliaan akhlak di sisi Allah. Ada 3.
kemuliaan akhlak di sisi Allah. Apabila kita melakukan dan 3 orang, maka kita termasuk orang yang husnul akhlak. Orang yang digelari dengan orang yang baik akhlak. Baik akhlak, baik perangai. Itu dia. Maka revolusi akhlak tu penting hari ini. Maka Habib Rizik Shihab pulang apa kata beliau? Revolusi akhlak. Banyak yang tak berakhlak gini. Tak ada akhlak gini lagi. Maka beliau pulang tu kecik beliau revolusi akhlak. Kau ni kaji kita. Pas kaji kita. 3 kecik Nabi. Min makarimil akhlak indallah. 3 orang-orang yang disebut dengan orang-orang yang bagus akhlaknya di sisi Allah. Jadi kalau awak ada nan 3 kodi kita, berarti kita termasuk orang nan lai elok parangai. Tapi kalau alun 3 kodi di awak le dak, aja mengaku-ngaku lawak nan elok parangai le. Yang kini orang banyak mengakui dirinya nan elok perangai. Sebanyak ku orang di RT ku mungkin yang paling elok perangai mungkin ambonya je. Ada lu orang nama dia tu. Tengok 3 ku lu. Lai ada 3 ku di awak, insya-Allah awak elok perangai. Kecik Nabi. Tapi kalau nan 3 ku dah ada di kita dah, berarti alun bisa awak digolongkan kepada orang dan elok perangai. Mana nan 3? Pertama, anta'fu amman zalamak. Gonya. Yang pertama, bahwa memaafkan mereka dan mereka engkau maafkan. Anta'fu, bahwa memaafkan kamu amman zalamak, daripada orang-orang yang menzalimi engkau. Awak pernah nyezalimi di orang, tapi bisa awak memaafkan orang tu. Itu tanda awak orang elok akhlak pertama. Aku tak barik kok. Engkaunya tak barik nyezalimi awak di orang. Kaba janji kawak kama menjaman pitih pas awak betul-betul kabutuh. Awak anak ke sekolah untuk membayar SPP anak yang pertama ko, uang pendaftaran anak ko ndak nampak dawak kama pitih ke dicari dah. Lah ikut julo-julo alun menerima julo-julo le dah. Aduh kawan, kama minjaman kawak. Yo, kalau pas paralu minta besok yo. Awak mengadu ke kawan tadi, tolonglah bantu ambo ke sekolah mai uang pendaftaran anak besok mau ganti, menerima julo-julo mau ganti kecik awak kepada kawan tadi. Jadi minta kamu besok ketika kaparalunya. Yo bana, yo nak mencari orang lain ni tu Yo ndak bahan nak cari orang lain, minta saya kamu besok keciknya. Pas besoknya anak kamu membayar uang pendaftaran, tentu turik kawan yang berjanji kamu minjaman pitih kawak tadi lah. Awak kawan anak ke membayar pendaftaran kuliah besok pinjam lambu pitih yang janji wak patang. Besok pas terima julu-julu minjam-pinjam pitih ada angko lama seminjam je. Membayar payang minjam-minjam padi nyo nama janjian kawak patang. Kan terzolimi awak denyo tu. Bisa awak memaafkan inyo. Itu tanda awak orang elok namanya. Biasa payah memaafkan made itu tu. Anda ke cukup kata kita tu dengan kita terzolimi. Kita dizalimi orang gitu, dicederai orang gitu. Bisa kita memaafkan orang tadi. Tu orang elok akhlak itu. Orang paling elok akhlak. Awak bertetangga aja orang. Tanah pas-pas saja rumah. Hari syawal ada namanya rausan. Rausan ku atok lebih rumah tu. Maka atok lebih rumah. Mu nak boleh melewati, tak boleh melewati atau tak boleh pas-pas ujung ajak tanah. Kalau di hadis dipikir nak boleh. Tanah awak ikut. Awak membuat rumah. Ada rausan nama. Rausan ko labiatok. Labiatok tu tak boleh. Pas di ujung tanah ko tak boleh. Apa tak boleh? Kerana ayat tok rumah awak ko pergi ke tanah orang. Ayat tok rumah awak ko pergi ke rumah orang. Kalau orang membuat rumah siko. Jadi sebelum habis nyobatih tanah awak ko ada siko lah tanah tok rausan nama. Dalam fikih tu diatur. Kini nampak namun ada orang mengatur-atur ko. Dalam fikih diatur cara membuat rausan tadi tu. Awak ubek pas baju. Labasah tok rumah orang awak labasah. Awak labasah rumah orang awak masuk ke dalam pas puluh tu apa ventilasi rumah orang. Indak pula awak batasi, indak pula bagi polongan apa, polongan air. Langsung kita sampaikan ke tetangga tadi, kami tiap hari masuk air ke rumah kami. Ko tolonglah rubah apa atoknya atau mungkin bisa dia pergi talang air. Tak, nyo pedulian tetangga tadi dah. Masalah kalian, maka kalian buat rumah di samping rumah kami. Kami duluan lagi kecil. Orang awak lah alasannya. Kalian, kami lebih dulu. Terzolimi. Zalamat ta'fu an zalamat. Dia bisa memaafkan orang yang menzolimi dia tadi. Maka dia termasuk orang yang bagus akhlaknya.
Kira-kira dia awak masih elok je tak orang awak jo inyo tadi kau. Kalau awak lah. Ha? Berfikir 1000 kali untuk elok je inyo tadi. Berfikir 1000 kali untuk elok. Tak ada zalimi kita. Tapi tu di mata Allah. Kalau awaknya zalimi dia orang, maka kita bisa memaafkannya, maka kita termasuk orang yang bagus akhlaknya. Ini payah memang berat sekali, berat. Ada kejadian inyo zalimin. Kawan tadi minjam piti kayaknya. Kau sebaliknya dari cerita yang pertama tadi. Karena keperluan, karena minta tolong dia pinjaman piti. Pinjam piti. Nanti mau bayar yo di bulan Sabaleh. Tiba bulan Sabaleh lunyo bayar dek kawan. Lunyo bayar dek kawan. Ketika awak minta, awak pula yang dicaci maki dia. Caci maki dia. Utang-utang apa je le kau cenada dah je. Yang utang utang je le dibeberkan pula ke orang awak pula nambah hutang ke inyo kecil inyo. Tu kan kena zalim kita tu. Ta'fuan kan bisa kita memaafkan dia, berarti kita termasuk orang dan elok akhlak. Boleh bisa kita memaafkan orang menzalimi awak. Bapak agak lambik jawab nampak calik lu nya ustaz. Calik salah lu nya nanti tengok ukur salah tapi insya-Allah mudah-mudahan orang yang bisa memaafkan orang tu lunak hati. Lunak. Tapi kalau orang yang tidak bisa memaafkan orang gelisah saja hidup gelisah. Ya walaupun memang inyonan bana tapi payah memberi maaf kepada orang itu gelisah. Maafkan orang yang menzalimi kita. Tu orang yang elok akhlak. Dan kedua kecil baginda Nabi wa tu'ti man haramak. Dan kedua tanda orang yang elok perangai, tanda orang yang bagus akhlak kecil Rasulullah tu'ti man haramak. Dia memberi orang yang man haramak, orang yang mencegah atau melarang daripadanya. Orang tadi nak nyo magihnya dah. Apalah umpamanya ya. Nak biasanya le ada antara inyo mantan samba, antara inyo jalang menjalang, antara inyo le datang mendatangi. Kau nak ada le dah. Inyo mulai itu balik. Inyo memulai dulu mantan makanan ke tempat orang tadi. Pada orang tu nak pernah hantar makan. Inyo mulai balik mendatanginya, menjalanginya. Maka orang kau termasuk orang yang bagus daripada akhlaknya. Biasanya awak jarang juga kerana agak berat juga. Awak taruh isi magihnya, inyo nak pernah magih awak dah. Hati tu gaya awak nak besoknya nak magih lah tu dah. Inyo taruh aja magih awak. Kadang memang ada lah, kadang tetangga awak kau nak inyo taruh isi dia agih. Dan inyo mantan ke orang tak. Sehingga setinggi tagak piring awak di rumah inyo dah. Banyak piring rumah inyo. Apalah salah ya. Bali lo makanan, bali roti gabin dah. Buka 5,000. Bayaan dia piring tantan ke rumah tetangga awak tadi balik. Kalau setinggi piring tagak piring orang hilang. Piring orang di rumah, rupanya di rumah gitu, di rumah tetangga tadi. Jadi kita dianjurkan saling tabadul hadaya. Tabadul hadaya kau saling bertukar hadiah. Nyantan kawak de orang, umpamanya orang kau tetangga awak tadi memasak gulai. Nyantan kawak. Disunnahkan gitu membalas pula. Disunnahkan bukan wajib. Disunnahkan. Wak balas pula lah. Mungkin kau nak kok gulai awak nak pandai buat gulai antan pula inyo goreng beli goreng kat 10,000 masang ke pilihan tadi antan tu sunnah hukumnya tu untuk menjalin silaturahmi tadi tapi ada orang yang memang tak amuh dah tak niat sama sekali inyo taruh aja nak diagih kalau mantan ke orang kau tak itu perangai yang tidak bagus itu. Jadi memberi seseorang yang tak memberinya itu termasuk bagian daripada akhlak yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, orang yang bagus akhlaknya di sisi Allah adalah watasila man qata'ak, menjalin hubungan silaturahmi pada orang yang memutuskannya. Konya nyeputin orang silaturahmi. Mulai hari kau ndak dan anggap ambil sanak dan do kecil orang kawak. Ada masalah seketik antara kita jurang tadi. Mungkin masalah tanah atau masalah pitih. Mulai kau nak dan anggap andun sanak dan kecilnya. Kecilnya kawak. Tapi awak tetap menganggap inyo dun sanak. Awak datangi je inyo. Awak sapu je inyo. Bila berjalan bersebut je inyo. Awak salami je inyo. Orang nan model kau tu orang yang bagus akhlak. Bisa tak awak kira-kira?
Ha? Bisa tak bisa kalau ingin dipuji oleh Allah Ta'ala, terpaksa kita lakukan. Harus buat lakukan. Orang yang bagus akhlak. Nya putihan hubungan silaturahmi, jawab. Nya kecian kau orang bersama-sama, dia tak niyo je sianu tu, dia dah. Tak kawan-kawan je sianu tu, tak niyo menyapu sianu tu, tak ingin dakek je sianu tu, dah keciknya kau orang-orang. Taranga ada awaknya tak ingin dia dakek jawab dah. Wak dakek aninya. Sobotnya nya, Assalamualaikum, le sehat. Walaupun tak nyo jawab salam kita, walaupun tidak dijawabnya sautan kita, tetap ada usaha kita selalu untuk menjalin hubungan silaturahmi dengan dia, maka kita termasuk orang yang bagus akhlaknya. Maka tak payah hastik tu. Tak payah ketiga-tiga kau memang tak balik nampak. Berat. Ni nak niu jawab lah dah. Wak sapunya nak niu jawab, sapu ada dah. Sanonya pak ni. Kamu sajik cewek antok saya nya. Lain sehat, diam saja nyonya. Nyalah memutuskan silaturahmi dengan kita. Lain sabik orang-orang yang memutuskan silaturahmi, tapi kita ingin menjalinnya, ingin mendekati silaturahmi itu dengan dia, maka kita termasuk orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Biasanya orang awak ndaknya dak keil itu nah. Ndak putih-putih lah, nyabi-habis lah berdun sana. Ndak ya ada guna kami dak keil kalian dah. Jadi tiga itulah ya termasuk orang yang makarimul akhlak. Yang ketiga adalah menjalin hubungan silaturahmi, menjalin hubungan bagi orang yang sudah memutuskannya. Kan kita tahu hadis Nabi. Apa kecik Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qata'atar rahim qata'at tariqatahu ilal jannah au kama qala. Siapa yang memutuskan hubungan silaturahim, maka Allah putuskan pula lah jalannya menuju surga. Jadi menuju surga Allah putuskan. Tak ada dapat kita dah kalau kita memutuskan hubungan silaturahim je orang. Jadi nak perlu kita dah. Paputin hubungan sana. Nak dia niyo berdun sanak je sianu tu dah. Dia nak niyo berkeluarga sianu. Dia nak niyo berkawan je sianu. Itulah sama kita memutuskan perjalanan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia. Nabi pernah digitukan oleh orang-orang dahulu kala. Kemudian Nabi hantar kainyo balik. Orang kampung Nabi di Makkah. Ya. Nabi dilempar dengan batu, Nabi dilempar pula dengan taik lagi. Nabi nak salat kan tak salat? Nak salat dulu kan sebelum ada sebelum dijaharkan ibadah, orang-orang dulu beribadahnya ke atas gunung. Jadi tiap pergi semayang pergi ke gunung, tiap pergi semayang pergi ke gunung dulu waktu di Makkah. Tak boleh di rumah, kalau di rumah dibunuh. Jadi terpaksa diam-diam pergi ke gunung, pergi ke gunung. Kan itu pertama kali terjadi perpecahan di Makkah itu. Sa'ad bin Abi Waqqas meninju orang Makkah itu sendiri karena menghalangi Sa'ad bin Abi Waqqas pergi ke gunung pergi semayang. Jadi Nabi setiap keluar rumah dilempar dengan taik, diludahi Nabi. Setiap keluar rumah dilempar taik. Terpaksa basuh balik Nabi baju, terpaksa dibasuh dengan Nabi SAW. Suatu ketika tak ada orang yang melempar je batu tadi. Tak ada yang melempar dengan taik tadi lagi. Tak ada orang yang meludahi tadi lagi. Akhirnya ditanyalah dia Rasulullah. Kemana orang? Rupa orangnya sakit. Sakit. Dalam Nabi malah orang nan mau sakit. Dijapui dan Nabi pulang ke rumah kurma. Memang kurma itu dulu makanan orang-orang Arab ketika ini. Dijapui dan Nabi kurma, dibungkusan kurma, dimasukkan gandum, diantar dek Nabi ke orang yang menghina Rasulullah. Tu maka hadis-hadis kala contohan dek Nabi. Nyantan dek Nabi. Takajui orang tadi langsung sehat, langsung memuji Nabi, langsungnya masuk Islam. Nah itulah. Awak kalau bisa lah, mudah-mudahan banyak lu orang bertobat gara-gara awak. Ada lu orang jahit ke kita, nak niu ke penyapu kita lah banyak mencederai awak. Bawa buah-buahan, antan kayaknya. Terang awaknya sakit antan. InsyaAllah langsungnya sehat. Sehatnya dua kemungkinan. Bisa saja memang dek sehat langsung, bisa jadi dek malunya sakit langsungnya duduk lah. Langsungnya duduk dek malu kepada kita. Itulah tiga anjuran Rasulullah. Kalau kita ingin menjadi orang yang elok perangai, pertama, maafkan orang yang menzalimi kita. Yang kedua, berikan sesuatu kepada orang yang tak mau memberikan sesuatu kepada kita. Dan ketiga, tetap jaga hubungan silaturahim dengan orang-orang yang memutuskan hubungan itu dengan kita. Mudah-mudahan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian mohon maaf wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.